Gak betul mana? Ya, perjalanan ngeri. Ngelewatin hujan. Enaknya kalau naik motor begini nih. Hujan kita nggak kepanasan, panas kita nggak hujanan. Kalau bersyukur dah lempengan ini mah. Emang hujan Depok? Udah mendung-mendung romantis. Pokoknya ya rombongan orang senang tuh pasti belum punya bajunya kan. Ntar lagi Oke. cetakin. Pokoknya ntar semuanya kebagian. Kemarin tuh apa aja sih, nyanyi, terus apa lagi? Kemarin kan nggak sengaja tuh emang kita langsung terlanjur keder ngomong apa nyanyi dongeng, kita salah sebut aja ya biar kelihatan pinter dikit gitu, namanya ketemu orang banyak gitu. Dan Dana nih masih pakai kopiah, rambut gondrong gitu kan, segala macam yang kayak istilahnya beda sama anak-anak Jakarta yang lain, bener nggak? Sama anak Jakarta yang lain kan istilahnya modis ya kan, modal diskon. Nah, si ngobrol tuh kita kan ada 4 kali ngomong, 4 kali ngobrol, 4 atau 5. Nah, ini di opening kita kenalan dulu, Ipang Hore-Hore ini siapa, terus nanti ditanya-tanya dulu, Ipang Hore-Hore siapa, terus hari ini datang bawa apaan nih, gitu, bawa konten apa nih, kayak gitu, gitu. Mau diplesetin, mau dibercandain, maksudnya nggak, Cang Wibi ngomong apa nggak usah jawaban bener. Tapi kalau dari dilihat nih, Raffi Ahmad kan memang ganteng nih. Ganteng. Sama Cang Ipang juga kan nggak jauh beda kan. 11-12. Iya benar. Kalau Raffi kan emang playboy. Playboy. Ini lebih ke playgroup kayaknya. Playgroup. Playgon, PlayStation. Iya, for a play ya. Nah. Baru mulai. Selamat datang di podcast. Siap, Jang. Yuk. Ngobrolnya serileks ini aja. Jadi nggak kayak radio, nggak siaran banget. Kita main kopi dangdut ya. Kalau musik mungkin bisa lebih enak, tapi kalau wajah sama yang nyanyi TikTok yang lagi viral ya sorry nih ya, jauh kemana-mana. Cang Wibi jadi belum pernah ngeliat TikTok kita. Kayaknya juga kalau ini juga takutnya langsung di skip gitu. Enggak, kalau kita mah kalau orang-orang kan kalau bikin TikTok kan pas nyanyi kopi dangdut bisa sesuai gitu ya. Iya bener. Kalau kita udah bukan sesuai lagi, Apa? Takut ini diputer baling-baling Tahu. puter, kita udah muter-muter begitu, segala panci semua pada muter kalau lempengan kita joget mah. Tenang aja Cang Wibi. Ya udah kalau gitu kita nyanyi bareng ya Bang ya. Kopi dangdut langsung nih. Kita versi ini nih. Kita Versi apa? versi kosidah dong. Versi kosidah. Dung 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 dung. Oh ini ralnya. Aku pandang kerlip bintang nan jauh di sana. Saya dengar melodi cinta yang menggema. Terasa kembali gelora jiwa mudaku. Karena tersentuh alunan lagu semerdu kopi dangdut Ipang. Iya. Nyanyi dong. Api asmara yang dahulu pernah membara, membara. makin hangat bagai ciuman yang pertama. Detak jantungku semakin ikut irama, karena terlena oleh pesona alunan kopi dangdut. Irama kopi dangdut yang ceria menyengat hati menjadi gairah, membuat hatiku telah layu. Aduh, Cang Wibi, kita kalau memang kalau kita ngomongin kopi nih, sebenarnya Ipang Hore-Hore itu udah punya slogan. Slogannya itu kalau negara orang, Cang udah markipi belum? Gitu. Mari kita ngopi. Mari kita ngopi. Makanya kita kalau lagi ngomongin kopi dangdut kita apa? Udah bayang-bayang udah kelayan aja tuh. Apa? Udah pengen ngopi ya. Udah pengen ngopi aja. Besok-besok tagline-nya diganti boleh nggak? Apaan, Cang? Jadi Markipet. Markipet, Mari kita ngepet. Hot 93,2 FM, aku hot kamu. Semua bisa siaran dari didengar jadi didengerin. Betul. Oke. Ipang Hore-Hore. Ketemu lagi sama Ipang Hore-Hore. Betul. Tadi kita udah akustikan nyanyi kopi dangdut ya, Pak. Kopi dangdut. Oke. Tapi Ipang ini berarti sekarang nih sebagai penyiarnya biar Cang Wibi yang ngikutin nih. Oke, jadi Cang Wibi sekarang lagi jadinya Jadi operator. Jadi operator. Jadi operator. Yang kalau kita dengerin dari rumah nih, Weh, itu kopi makanan itu. Itu ambilin itu. Makanan udah datang belum makanan Iya itu ya? benar. Ya hajatan-hajatan ya. Iya, hajatan-hajatan. Atau enggak si operator-operator itu yang pasti dapat saweran tuh dari penyanyi-penyanyi dangdut. Iya, benar. Ya paling penyanyi dangdut dapat sejuta, dia dapat gocap. Ada konten apa yang bakal dibawain hari ini? Jadi kita bawa kentongan, ketemu orang senang siaran gitu kan. Barang Ipang hore-hore yang selalu bakalan bikin girang, bikin senang, bikin riang, gumirang-gumirang, pokoknya hembrang-hembrang dah pokoknya. Yang melihat kita itu udah nggak lagi sedih, udah nggak lagi ngenes gitu kan, kayak misalkan nih Cang Wibi yang kemarin-kemarin sakit, Sakit, kan, benar. sakit tuh, lagi sakit aja kita dem-deman bisa ketawa-tawa Iya, kan, benar. biar kata hati merih kan dompetnya habis. Ada hiburan ya? Ada hiburan. Sesuai. Yo, ketemu lagi di Hot 3,2 FM. Oh, 3,2 FM gimana? Ah, salah. Hot 93,2 FM. Nih, Bang, kasih lagu dulu nih. Yo, ketemu lagi nih. Di 93,2 Hot FM bareng Ipang Hore-Hore yang selalu girang, selalu senang, selalu riang, gumirang-gumirang bareng Cang Wibi di mari. Cang Wibi juga punya nama belakang. Apa? Cang Wibi WIBHI tengahnya pakai BH. Oh, beda dulu. Bener nggak? Cang Wibi WIBHI tengahnya pakai WB. BH. Tapi kalau manggil Cang Wibi kudu lengkap. Iya. Karena kalau nggak lengkap bisa jadi waktu Indonesia bagian bohong. Wibu-wibu ya. Begini rasanya jadi penyiar radio, di depan mic ngomong-ngomong di studio, demi menghibur para pendengar, demi sambil nyapain para penggemar. Itu disapa dulu itu Buat penggemarnya. Bunda Dini, buat Bunda Tihaya, buat Bapak Somlak semuanya. Di saluran yang udah jadi langganan, penyiar ditungguin gak ketinggalan. Setel radiomu agar tidak jenuh, penyiar temenin aktivitas kamu. Nitip salam disebutin, minta lagu diputerin, apalagi minta temenin. Penyiar pasti setia nungguin. Ah, apa emang bener begitu Bang Ubi? Iya, ditungguin. Nitip salam disebutin, minta lagu diputerin, asal jangan minta bayarin. Ini nih. Itu yang penyiar lagi pusingin. Nah, Jangan bikin tambah pusing penyiar ya. Ada pesan masuk. Siapa tuh? Habis gue dikerjain. Orang udah nyanyi udah mau habis, Nggak kerekam. nggak kerekam. Arah bener. Ya lanjut ya. Hot 93,2 FM, aku hot kamu. Semua bisa siaran, dari dengar jadi didengerin. Cang Ipang hore-hore masih di kentongan. Kantongan. Masih ditemenin sama Cang Wibi juga ya. Ya, Cang. Gimana nih? Udah mau di penghujung usia nih. Set kagak berasa ya, ternyata sudah 14,9,14,3 detik kita berada. Tiap-tiap detik itu bakalan berasa, Cang. Hah? Karena Cang jomblo, jadi ya detik-detiknya percuma juga Terasa gitu. lama ya? Terasa lama gitu. Iya, nggak berarti gitu. Iya benar nggak ada artinya. Nggak ada Kurang artinya ajar juga ya. Iya, Anda. jomblo. Udah di akhir penghujung nih, di penghujung akhir. Ipang mau bawain lagu punya Ipang karya sendiri. Tadi kan udah jadi penyiar tuh yang dibikin semalam ya. Bikin semalam, Cang, kagak sengaja itu juga. Karena kita Kita mau nggak bisa tidur, terus besok mau ngapain, kepikiran kan mau siaran ya. kepikiran, Cang, aduh, gawat. Nah kalau ini lagu rilis tahun berapa atau dibikin tahun berapa? Ini dibikin juga belum lama, Cang. Sebelum kita bikin rombongan orang senang, lagu bersyukur ini emang kita bikin duluan. Karena rombongan senang itu harus senang. Karena dan kalau orang senang itu biasanya orang-orang yang bersyukur gitu. Betul. Karena orang-orang yang senang itu nggak melulu tentang uang, Cang. Benar. Walaupun segalanya perlu uang gitu ya. Emang bener dah uang mah nggak bisa diiniin gitu ya. Cuman segala sesuatunya itu takaran senang itu adalah dengan cara bersyukur. Karena kan ada cerita juga kalau misalkan emang kita bersyukur maka akan ditambah segala sesuatunya. Amin, ya gitu kan. Allah. Terus kalau kita kagak bersyukur juga kebangetan mulu, kita kagak bakalan kurang mulu, Cang, gitu. Rasanya. Rasanya Pasti bakalan akan kurang mulu. Makanya saya bikin lagu bersyukur ini Nah, itu pas banget buat buat gue nih. buat gimana kita biar kita itu gimana Hal-hal caranya kecil. hal-hal sekecil apapun Bisa kita syukuri. selalu bersyukur biar kita ngerasa cukup, kita ngerasa senang, kita ngerasa tenang gitu, Cang. Nah, tenang yang paling penting. Tenang yang paling Karena penting. kalau duit banyak, ya kan, terus juga istilahnya kebahagiaan udah ada segalanya yang kita punya, tapi kalau kita nggak tenang percuma. Percuma, Cang. Ngalamin sih. Ya, curhat lagi baik gitu. Ah, Ini judulnya apa, bersyukur? Bersyukur, jangan Langsung. lupa bersyukur. Spesial buat Marco. Jangan pada ngeluh, jangan banyak bertingkah. Jalanin aja semua apa adanya. Nikmatin aja apa yang udah kita punya. Alhamdulillahin aja. Manusia emang pada banyak pengennya, tapi kita kudu liatin yang di bawah. Apa bener kita malang bener nasibnya, ampe hidup mengeluh aja. Kita nggak kurang, kita yang curang. Mau makmur tapi lupa caranya bersyukur. Tuhan masih sayang, kita yang lupa bilang. Nggak bersyukur kita hidup jadi orang. Tuh kan nggak bersyukur kan? Kita nggak kurang, kita yang curang. Mau makmur tapi lupa caranya bersyukur. Tuhan masih sayang, kita yang lupa bilang. Nggak bersyukur kita hidup jadi orang. Nggak bersyukur kita hidup jadi orang. Mantap. Ingat nih, Cang Ipang. Ya, Cang. Apalagi kalau kita sekarang ini lagi ada di masa pandemi. Ya, Ya. bener. Lempangan Kita ini mah ngerasa kurang terus pasti. kurang terus, Cang. Makanya kita perlu bersyukur. Karena kenapa, Cang? Bersyukur kenapa ya? Karena yang penting kita masih sehat, Cang. Itu Biar kata barang, biar kata emang beras tinggal tiris gitu duit ya. kurang. Duit kurang gitu, karena saya baru dengerin curhat nih dari penyiar Hot FM yang katanya Kurang ternyata sakit itu mahal. Iya benar. Swab sampai 2 juta. Terus belum ronsen. Belum cek kesehatan yang lain. Iya, benar. Yang tadinya berharap ke rumah sakit pulang bawa obat, jadi nggak bawa obat. Lantaran katanya mahal obatnya. Balik-balik ke klinik Kampung Melayu. Ke klinik Kampung Melayu, sembuhnya pakai obat puskesmas 37.000. Barusan ngingetin banget lah Siap, gitu siap, maksudnya siap, siap. Ngerasain banget beneran. Kemarin-kemarin mungkin rada ngerasa, duh rezeki gue nih mandek nih gitu ya, pendapatan gue berkurang nih apa segala macam. Tapi beneran dengan kita bersyukur akan terus ditambah rezekinya sama Allah. Dan itu kerasa gitu. Beneran deh dibayar kontan sama Allah nih hampir beberapa bulan ini gitu ya. Alhamdulillah sholat nggak berhenti-berhenti, doa nggak berhenti-berhenti segala macam. Wah, Langsung cespleng itu. Alhamdulillah, Cang. Oke, Alhamdulillah. teman kita udah bersyukur. Hatur nuhun ya. Terima kasih banyak. Siap. Hari ini sudah datang ke studionya Hot FM. Mudah-mudahan nanti Cang Ipang datang lagi ke sini Amin, Cang. dengan konten yang berbeda atau Amin. misalkan dengan konten yang sama tapi dengan lagu yang beda, cerita yang beda. Kalau misalkan sama suatu saat kita kemari lagi, saya kemari lagi mencang, saya juga pengen sesuatu yang berbeda. Bro berharap Encang mukanya dibeda-bedain gitu, nggak kayak sekarang. Encang jangan ketawa begitu. Kalau ketawa tahu nggak dulu film si Manis Jembatan Iya, Ancol? bener. Kenapa? Yang Oji. Naik banget ya falsetnya ya. Kurang aja. Itu kan tanda kebahagiaan, tapi ketawanya nggak kelihatan peres kan, nggak kelihatan bohong kan. Iya kagak, jangan coba jangan tahu deh kayak yang botak si Manis Jembatan Nih, Ancol. mau tahu ketawanya Oji mau tahu nggak kayak gimana? Jadi ada melengkingnya. Ya gitu. Kita ketemu lagi ya Ipang. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Semua bisa siaran udahan dulu ye. Terus dengerin Hot 93,2 FM buat jadi tahu siapa lagi yang akan on air di Semua Bisa Siaran. Siapa tahu nih kamu kenal orangnya. Semua Bisa Siaran dari denger jadi didengerin.